الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Суратул Фатигьа экинчи аятына Аллагь субгьанагьу ва таала айта: Ар-Рагьман, Ар-Рагьим. Аллагьу Таала сыйлы болгъан 99 атынан Аллагьу Таала Къуранда да гелтиреген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюннетде де гелтиреген, о Аллагьны эки сыйлы аты. Эки де ат гёрсете Аллагьу Таала рагьмусуна, Аллагьу Таала оьзюню къулларына рагьмулу экенни. Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисде: Аллагьны бар, дей, 99 аты, من أحصاها دخل الجنة. Ким о атланы гьакъын берсе, о атланы уьйренип, о атланы маъналарын билип, о атлагъа гёре амал этип, дуа этгенде о атланы эсгерип, алай дуа этип, о адам женнетге гирер, дей. Инсангъа да, бар жанывар затгъа да чинк де бек герек зат о Аллагьны рагьмусу. Бар зат да умут эте, бир зат да болмай Аллагьны рагьмусу болмаса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: адам намаз къылагъанда, Фатигьа охуйгъанда айтса, дей, Ар-Рагьманир-Рагьим деп, Аллагьу Таала айта, дей, мени къулум мени эсгерди деп. Къардашлар, Аллагьны рагьмусу нече де эркин. Аллагьу Таала яратгъан бар затны да, сонг да онгаргъан адамгъа герек затгъа, яшавуна, яшама эркин этип, ризкъ да берген олагъа барына. Бар затгъа да эшите Аллагьны рагьмусу. Муъмин адамлагъа да, кафир, гявур адамлагъа да эшитедир Аллагьны рагьмусу бу дюньяда. Аллагьу Таала айта: «ورحمتي وسعت كل شيء», мени рагьмум эшите гьар бир затгъа деп. Ар-Рагьман деген Аллагьны аты чинк де уллу атларындан. Аллагь деген атындан сонг гелеген уллу болуп, одур Ар-Рагьман. О атны такъма ярамай адамгъа. Янгыз бир Аллагьгъа тийишлидир о ат. Амма Абдуррагьман деп такъса, о чинк де эрив атлардандыр. Сонг да не башгъасы бар о эки атны? О эки де ат гёрсетемсе Аллагьны рагьмусуна, тек ала башгъалыгъы бар, дей алимлер. Ар-Рагьман деген Аллагьны атыны маънасы, дей, Аллагьу Таала рагьмулу экени бу дюнья яшавда бар адамгъа бир кюйде. Иман салгъангъа, салмагъангъа, яхшыгъа, ямангъа эшите Аллагьны рагьмусу. Неге тюгюл Аллагь Рагьман, бере шу дюньяда яхшылыкъланы къоллай иман салгъанлар да, иман салмагъанлар да. Амма Рагьим деген аты, о маънасы, дей, Аллагьу Таала къыямат гюн гелгенде янгыз бир муъминлеге бержен оьзюню рагьмусун. Къыямат гюн ёкъ гявургъа рагьму. Къыямат гюн ёкъ. Бу дюньяда берилежек гявургъа бар зат да, сюеген зат. Муъминге берилген кюйде кафирге берилежек. Тек къыямат гюн буса ёкъ ола бир пайда, бир яхшылыкъ да. Аллагьу Таала Къуранда айта: «وكان بالمؤمنين رحيما». Аллагьу Таала муъминлеге рагьим, дей, рагьмулу. Не ерде? Къыямат гюн. Амма дюньяда Ар-Рагьман, Аллагьу Таала рагьмулу, о рагьмусун бере бар инсангъа, инсангъа тюгюл, жангъа, гьайвангъа, бар затгъа. Къардашлар, инсан бу дюньяда турагъаны, бу дюньяда яшайгъаны Аллагьу Таала рагьмусундан. Бар затыбыз да Аллагьны рагьмусундан, чети ёкъ. Шо кюйде инсанны женнетге гирежеги де Аллагьу Таала рагьмусундан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: бир инсан да женнетге гирмес де оьзю этген амал булан. Амал сен этеген о себеп. Амма о сени тувра женнетге гийирип къоягъан зат тюгюлдюр. Сонг асгьаблар сорай: «Я Расулаллагь, сен де гирмежекмисен женнетге, Аллагьу Таала рагьмусу болса тюгюлсе?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен де гирмесмен женнетге, Аллагьу Таала языкъсынып, оьзюню яхшылыгъы булан мени женнетге гийирмесе», — деген. Биз этеген ишлерибизни этебиз, тек умут этебиз Аллагьу Таала рагьмусуна. Аллагь языкъсынып, шу биз этген ишлер учун бизин гийиргей оьзюню женнетине деп, сакълагъай жагьаннамны отундан деп. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала 100 рагьмусу бар деп. Озокъда, Аллагьны рагьмусуну чети ёкъ. Шу 100 рагьмудан бир рагьмусун дюнья Аллагьу Таала тюшюрген дей. Шо рагьмумдан тура дей бар зат да. Ат да оьзюню туягъын баласындан гётерени, басмагъайым деп айлананы, шо да дюр дей шо рагьмудан. Сонг да къыямат гюн гелгенде Аллагьу Таала къалгъан 99 рагьмусун, шо бир рагьму да битмей, о да битмежек о бир рагьму. Ону къошуп, 100 рагьму да болуп, оьзю сюйген къулларына, оьзюне бой берген къулларына берер дей шо Аллагьу Таала бар рагьмусун да, 100 де рагьмусун да. Олай Есибиз бар, олай Аллагьыбыз бар, рагьмулу, языкъсынагъан оьзюню къулларын. Аллагьу Таала языкъсынсын бизин дюньяда да, ахыратда да. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусундан айырмасын. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك.